Who dem be? Where dem dey? Paper boy, how much dem dey make? Who dem be? Where dem dey? Paper boy, how much dem dey make? All amount, dem be snake. Fugazi, all of them na fake. Dem be snake. Fugazi, all of them na fake. Yeah. Computer beef, go saka to computer beef. Hold on, hold on, hold on, hold on. Carry your computer beef, go saka to. Start moving in. We are attacking in 2 minutes, bro. Yes, sir. This is what I'm talking about, yo. Violence, Eriga. Violence. Copy that. Ooh. Ooh. Who the fuck is this, bro? Who the fuck is this, bro? You people. Where dem dey? Paper boy, how much dem dey make? Who they be? Where dem dey? Paper boy, how much dem dey make? Honor. Hey. One more time, bro. Who dem be? Where dem dey? Paper boy, how much? On amount. Bro, the hook is hard, man. The hook is hard, bro. Eriga, violence. Yes. Who dem be? Where dem dey? Paper boy, how much dem dey make? Who dem be? Where dem dey? Paper boy, how much dem dey make, bro? How much dem dey make? All na mouth. Dem be snake. Fugazi, all of them na fake. One more time, bro. One more time, bro. One more time, bro. Where dem dey? Paper boy, how much dem dey be? Who dem be? Where dem dey? Paper boy, how much dem dey? All amount. Fugazi, all of them na snake. Ah, him this. The Eriga guy this. Ah, na you be like this. Why you dey talk like this? Hey. This man is like this. And he's talking like this. Hey. Your man na bomb, 28. You still dey live with your mom. You still dey live with your mom. Wey you wan argue plus Eriga? Nah. You see, it's funny how this guy's size is this and he's like talking like this. Charlie, Charlie. Still live with the bomb. If you say you wan test me, my gun go speak in tongue. If you say you wan test me, my gun go speak in tongue. God damn. Street life no be for you. Na the drugs dey spoil you. I tell you. Street life no be for you. Na e be the drugs wey spoil you. People wey dem dey take drugs, dem dey feel say the street is for them. Yeah, that's fact, yo. Fact, bro. Street life no be for you. Na the drugs dey spoil you. I tell your mom dey call you. Go home before she comes. Na the drugs dey spoil you. I tell your mom dey call you. Go home before she comes. Yeah. We dey hear your voice since, but to be na chin chin chong. We dey hear your voice since, but to me, na chin chin chong. E be China this guy dey speak. Language wey we no dey bab wey this guy dey speak. What the fuck? Before she comes. We dey hear your voice since, na chin chin chong. We go chop your girl, spit am like sheep chewing gum. She must. We go chop your girl, spit am like we dey chew chewing gum. Ooh. Na chin chin chong. We go chop your girl, spit am like sheep chewing gum. She must sweet. Like cheap. Like cheap chewing gum, right? Like cheap. Wait, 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 wait. Yeah, we chop your girl, spit am like cheap. What the fuck? What the? Na ching ching chong. We go chop your girl, spit am like cheap chewing gum. If you pay now, She no sweet. She no sweet. We go chop your girl. Spit am like chewing chewing gum. She no sweet. If you pay now, well, well, now make you bring the gun. Always with a gun. Hey, Charlie, see human being face. She no sweet. If you pay now, well, well, now make you bring the gun. Always. Hey, Charlie, Charlie, people dey o. With a gun now, what I gonna fi kick gun, kick gun. Who dem be? Where dem dey? Paper boy hammer dem dey make. Who dem be? Where dem dey? Paper boy hammer dem dey make. All a dem dey fugazi. All amount. Fuge. If you ain't in property, I suggest you address me properly. Wait, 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 wait. What the fuck? Did he switch like that? If you ain't in property, I suggest you address me properly. Well, Hey. Wait, wait, wait. Wait. If you ain't get, hey, Charlie, if you ain't got, hey, if you ain't get property, yeah, I suggest you address me properly. What the fuck? This is the first time I'm hearing this guy. Who the fuck is this? The fact that this guy is like this and he's talking like this. Hey! If you ain't get property, I suggest you address me properly. If you ain't get property, I suggest you address me properly. We are not rough, we are not blood. I fit put your full gang on salary. You are not blood, we are not bruv. I go fit put your whole gang on salary. Hey, I dey come. Make I sup water come. I dey come. God damn you. God damn you. Charlie, na pure water I go carry. Half dey the fridge inside wey I go carry. This be my property. I go make sure say I no go address you. I go make sure say I go address you properly, Eriga. This be pure water. Yeah, e no be bottled water. This be my only property. I go make sure say I address you properly, bro. What the fuck? Hey! Ha! Hey! We are not bruv, yeah? We are not bloods. I fit put your full gang on salary, bro. Fuck. Properly, we are not rough, we are not bloods. I fit put your full gang on salary. Why y'all go deal with snake? When boys dey behave like normal, see that LA when they shock you, na 2K we take the jam out. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Yeah. Why I no dey? Why I no go dey with stick? Okay, why I no go dey with stick? With these boys, they behave like nama. Nama is meat, right? Yeah, nama. Yeah, nama is meat. So why I no go dey with stick when these boys they behave like nama? Okay, okay. These boys they behave like cows. So why say no go deal with stick? So say you go dey. Come on, man. Come on, man. Nama is from cow. So why say you no go deal with stick? When these boys they behave like nama, so say you go dey. Hey, Charlie, Charlie, Charlie. You see that Ella when they shock you, na 2K we dey jam am. Ah, so you see that Ella girl wey dey shock you, e be 2K wey we dey take jam am. So e be like Ella be girl wey like e dey flex somebody, but to Eriga, e dey take small money, dey take chop the girl, right? That's how I understand it. 2K we dey take jam am, but you, e dey shock you. Oh my god damn. I lick her mango, she no know when she let her mango. I hit her one go, she know. Hey Charlie, this guy dey rap. Come on, bro. We say the jam am. I lick her mango, she no know when she let her mango. Boyfriend na billionaire like Shatta Bondo. That night she sneak out. Na me she come see. As she want to sleep out, some money no dey the country, the dollars. Where dem dey? How dem dey make? Who dem be? Where dem dey? Paper boy, how now dem dey make? On and mouth, when be Fugazi, all of them na fake. Fugazi, fake. I no be Moses, but my stick dey make your chick dey turn to snake. Hey, be Moses, but my stick dey make your chick dey turn to snake. Hey. I no be Moses, but my stick go fit make your girl turn to snake. So Moses, the stick turning to a snake. Oh my God, this guy. But my stick dey make your chick dey turn to snake. Heaven knows this. Falling no be more kite. Watch the way you dey talk to me. Now your head is brought to one side. Na big mistake to dey F with me. You suppose dey have the bomb sight. Your Shema na be my guy. Your Shema no go want try this thing when you try. You kidding me? Like, oh my word. Fuck your head with belt. Clear for the eye. Hey, this guy gets swag, bro. The way he's not stressing with the rapping, he's just taking his time. The delivery on point, bars on point, attitude on point, ego on point. By your size, bro. Like how? How you dey do all this in spite of how? Come on, bro. I salute you, man. You are dope. You are dope, bro. You are dope. Na only dey do it, who dem be? Where dem dey? Payment make. Ah. Look my snap, the baby dey. Why she no go come? When the boy dey play, I dey give her cruise. I dey make her screws dey loose. I enjoy her juice. Like This guy is dope. I dey give her cruise. Hey. I dey make her screws dey loose. I enjoy her juice. Mechanic, she sabi to handle too. Who dem be? Where dem dey? Paper boy, how man dem dey make? Who dem be? Where dem dey? Paper boy, how man dem dey? All amount. Fugazi, all of them na fake. Dem be snake. Fugazi, all of them na fake. Nah, bro, I'm taking that hook back, man. It is dope. Hold on. Mechanic, she sabi. Hey, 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 who dem be? Where dem dey? Paper boy, how man dem dey make? Who dem be? Where dem dey? Paper boy, how man dem dey make? All amount, dem be snake. Fugazi, all of them na fake. Dem be snake. Fugazi, all of them na fake. Oh my God. Oh my God, this is a good one, yo. This request is a good one, man. This is a good one. Yo, this is a good one. This is a good one. Eriga. Violence, bro. Violence, bro. The lyrics, the video concept, the action, the direction, and everything explains the title of the song. Yo, I'm satisfied, man. I'm very satisfied with this reaction. Yo, I'm satisfied, yo. I'm satisfied with this song, bro. Yeah. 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 This one, I dey come jam to this song again, but not on camera. I'm sorry. This is ending up on my playlist for sure. God damn. Who dem be? Where dem dey? How much? How much dem dey make? But me, I no get money, so I choke. God damn. I'm out, yo.